Dalam rangka apa ini, Pak? Teman-teman semua, rekan-rekan media, lewat Anda kepada seluruh masyarakat Indonesia di mana pun berada, khususnya warga Batak. Kami hari ini bersama Raksa ni Harajaon Raja Sijorat Sepuluh, ini kami semua di sini, melakukan rapat persiapan untuk pesta budaya dalam rangka budaya kami di Bius Siantar. Kami menyebutnya Toba Marudur 2022, dihadiri oleh Pemkab Toba, Pak Wakil Bupati, juga Kapolres, juga tuan rumah ini Bius Siantar, Raja Maropatnya, didampingi juga Bius Sitorang, ya, dan kami berdua, Pak Darwin Siagian, saya Hinca Panjaitan, dan Bori Raja i, juga teman-teman semua memimpin rapat selama 2 jam penuh. Kami rapat memutuskan banyak hal atas perintah Raja Sijorat Sepuluh. Raksa ni Harajaon ini adalah kekayaan terbesar yang ada di Toba, saya kira di Tanah Batak, bahkan di Indonesia, yang masih eksis. Raja Sijorat ini adalah tandem utamanya Raja Sisingamangaraja 12. Kami masih meneruskan ini. Dan sekarang sudah Raja Sijorat ke-10. Dan inilah kami semua yang tahun 2019 yang lalu sudah dikukuhkan sebagai Raksa ni Harajaon, perangkat pemerintahannya begitu. Dan hari ini kami melakukan rapat. Rapatnya luar biasa. Saya Hinca Panjaitan bersama Darwin Siagian, dua Panglima Raja Sijorat, didampingi Raksa ni Harajaon, Raja Sijorat Sepuluh, tiba di tempat Bius Siantar dan akan memimpin rapat Raksa Harajaon ini secara penuh sampai selesai dengan acara yang akan kami beritahu. Atas seizin kita semua dan perkenan, amanah, dan arahan Raja Sijorat Sepuluh, atas permintaan Raja Maropat Bius Siantar, Raksa ni Harajaon Sepuluh tiba di Bius Siantar. Untuk memulai acara ini, izinkan saya membukanya. Rapat Raksa Harajaon Raja Sijorat Sepuluh hari ini, 8 Desember 2021, dihadiri oleh seluruh Raksa ni Harajaon, Bius Sitorang, Bius Siantar, dan juga undangan dari yang kami muliakan, Pemkab Toba. Secara resmi saya nyatakan dibuka. Selanjutnya, sebelum kami meminta dan menerima laporan dari Raksa ni Harajaon, khususnya dari Bius Siantar, dan memberi kesempatan kepada Pemkab Toba yang dalam hal ini dipimpin langsung oleh Wakil Bupati, kami akan memperkenalkan lebih dahulu siapakah Raksa ni Harajaon Raja Sijorat Sepuluh yang hadir di tempat ini. Karena itu, saya minta Panglima Darwin Siagian untuk memimpin dan memperkenalkan satu demi satu. Saya mulai dari saya sendiri. Saya sendiri, Doktor Hinca Panjaitan 13, SH, MH, CCS, didampingi boru ni raja i, Angelberta Silalahi, Panglima Raja Sijorat ke-10, berasal dari kenegerian Maranti, pinompar ni daompung Raja Dogor Panjaitan, sahat tu Pambarogo, sahat ma sude hami tu Pamontang na di Maranti sahat tu Asahan. I ma perkenalan sian hami. Lanjuthon ma tu Raksa ni Harajaon selanjutna dipimpin oleh Panglima Darwin Siagian. Horas. Jadi, ala perkenalan dope, mungkin adong ma na mangaturhon annon untuk perkenalan sian khusus na sian Raksa ni Harajaon ate. Jadi, parjolo perkenalkan Goarhu Darwin Siagian, Panglima Raja Sijorat, molo ompung nami di Siriaria, di Najulu Habinsaran. Jadi, ima perkenalan sian hami, dilanjut ma, langsung ma dipimpin oleh Raja Partahi. Mauliate, izin raja nami, patandahon hami ma diri nami, marsantabi ma hami tu hita saluhutna. Di toru ni amanta Panglima Raja Sijorat Panjaitan na gabe i, patandahon hami ma raksa harajaon di Bius Sitorang na niuluhon ni Raja Maropat amanta Joni Panjaitan. Jongjong ma hamu amang. Di toru ni Raja Maropat di Bius Sitorang, hupatandahon hami ma tong diri nami, sada Raja Partahi, ima au sandiri. Na paduahon Raja Patik, amanta mantan kepala desa Malakang Panjaitan. Dison tong do ndang marnabias amanta Bariba Horbo. Na padimudimuthon dohot paihutihut patureturehon angka ulaon on, ima amanta Juanda Panjaitan SE, dengan hormat Pak Juanda. Mangihut tusi adong do angka panguluna. Dison do ro do amanta Doktor Sarbudin Panjaitan sian Pematang Siantar sebagai pangulu raja. Ihut do tong dison amanta Hasoge Panjaitan. Horas ma di hita sude. Ihut do muse angka panguluna. Pangulu ni Raja Partahi, amanta Abidan Panjaitan. Horas. Pangulu ni Raja Partahi tong amanta Hendra Panjaitan. Horas. Pangulu ni amanta Raja Patik, dison do amanta Raja Gorga Sedunia nama on, amanta Bagian Panjaitan. Dison do tong amanta pangulu ni Raja Patik, amanta Patuan Panjaitan. Adong do tong dison pangulu raja, nga pala dao huta ni on. Sian toru na godang. Alai marhuta di Balige do on. Amanta Manumpak Panjaitan. Laos diboan hami do generasi muda doli-doli. Paihut-ihut mamereng sebagai saksi di akhir nanti bahwa kerajaan Ompunta Raja Sijorat ndang holan cerita tu cerita, asa adong sebagai saksi menyaksikan di ari sadari on aha ma na taulahon di raksa harajaon Raja Sijorat Paraliman Panjaitan. Jongjong jo amanta Baharaja Panjaitan. Horas ma di hita saluhutna. Dohot dison do tong. Adong do ibeberenta dison, ibebere ni Kerajaan Ompunta Raja Sijorat Panjaitan, Eko Sitorus. Oh, Siahaan. Eko Siahaan. Molo tung pe, marsantabi au tu hita, molo tung pe ndang hugoari marsada-sada, atik adong di dalan, naung dohot ma nasida, songon i ma. Laos dison do. Laos dison do amanta Parbaringin, langsung keturunan naung marsundut-sundut sian Ompunta Raja Sijorat Panjaitan na gabe. Jongjong jo hamu amang Parbaringin. Tu hamuna amanami, inanami, Raja Maropat Siantar, hamu ma na mangaturhon acara dohot perkenalan di struktur Raja Maropat di Siantar. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma Dipasahat rohanami tu hamuna undangannami mewakili Bupati, dison do nuaeng amanta Wakil Bupati, mauliate ma, Camat, para kepala desa se-Kecamatan Siantar Narumonda, mauliate ma. Inilah Bius Siantar, salah satu bius di bawah kerajaan Raksa Harajaon Sijorat. Tadi sudah disampaikan secara sekilas bahwa Bius Siantar meliputi semua Narumonda, baik Narumonda 1 sampai dengan Narumonda 14 kalau tidak salah sekarang. Sampai ke Parparean, sampai ke Pintubohan, Paritohan, sampai Halado di Asahan. Begitu luas cakupan daripada kerajaan Bius Siantar yang pada awalnya Raja Bius Siantar yang pertama berasal dari kampung ini, berasal dari desa ini, Desa Hutagijang, yang namanya ompung kami, Raja Ogung Simorongorong Marpaung. Kembalinya tumpuk ni harajaon ke kampung ini, ke Hutagijang ini. Sejak penobatan tanggal 19 Desember tahun 2019 yang lalu, merupakan sukacita yang amat mendalam buat kami keturunan Raja Ogung Simorongorong pada khususnya, dan umumnya bagi Bius Siantar. Kami menyambut dengan sangat sukacita bahwa kearifan lokal dihidupkan kembali oleh pemerintah daerah. Kita mengetahui bersama bahwa penobatan yang dilaksanakan oleh Raksa Harajaon Sijorat 10 pada 19 Desember 2019 yang lalu itu membawa sukacita buat kami. Dan kami sangat mengapresiasi pemerintah Kabupaten Toba. Ini yang kami harapkan, dan untuk selanjutnya eksistensi daripada kerajaan Raksa Harajaon Sijorat 10 ini akan berlangsung dengan baik di Kabupaten Toba. Untuk selanjutnya yang hadir di sini dalam Kerajaan Bius Siantar akan kami perkenalkan. Yang di sebelah kanan saya inilah Raja Maropat, mohon berdiri. Raja Maropat Bius Siantar yang ketiga. Yang ketiga. Selanjutnya perangkat daripada Bius Siantar akan disampaikan oleh adik kami di sini. Na mangihut i ma sian utusan Raja Mardingding Panjaitan. Mangihut muse Raja Patik Lumban Tala rap dohot pinaranggina, rap jongjong ma hamu. Horas. Horas. Raja Patik Pangasean rap dohot pinaranggina, rap jongjong ma hamu. Horas. Horas. Parbaringin Raja Nasuksuk rap dohot pinaranggina Napitupulu, rap jongjong ma hamu. Gomak Simangunsong i ma raja panisi ni Raja Maropat i rap dohot donganna, jongjong ma hamu. Horas. Horas. Hami pemerintah Kabupaten Toba sangat, sangat, sangat mendukung di acara. Nang partingkian on siap do hami. Aha na boi taula hami sian pemerintah, aha na boi didukung hami untuk mensukseskan pesta penobatan Raja Maropat on boi uli dengganan on di bulan April. Mungkin ari bulan 3, jadi informasi bulan 4. Alai pada prinsipnya, tulang, kami siap, pemerintah, dan di sini ada juga pariwisata yang akan selalu bisa bersinergi untuk pesta penobatan Raja Maropat on. Songon i ma sian hami, mauliate, sipargogoi Tuhan ma hita sudena. Nipi na mansai luar biasa ma nipimuna on. Jala sian nipi do dimulai sude. Molo di bahasa modern didokkon visi ma i. Jago do ompunta na parjolo i. Holan bahasa do na berbeda. Modal semangat ninna amangboru do tingki pajumpang hita dua tolu ari na lewat. Jala i do nunga mago nuaeng. Tu sude iba molo disise nga dianggarhon hagaleonna. Anggo hamu semangatmuna do. Naeng dohononnami songon hatanami tingki pajumpang do hita. Molo nimulan marpingkir maol, maol ma sude. Maol ma sude. Ni pingkiran pe nga na maol. Molo ni pingkiran ma sigambiri, luluan ma di dia bona ni gambiri. Pasti do dapotan gambiri iba disi. Kira-kira songon i. Sada do na naeng dohononku tu hamu. Tariashon hamu ma nipimuna i tu sude liat ni bius Siantar. Molo mangkatai hita soal pariwisata, mangkatai hita soal pesta. Na ro tu pesta pe nga angka na mangan. Jala nga sude hea mandai na tau. Ala mandai denggan basa nga hurang sonang. Jala i do kenikmatan na mansai luar biasa. Molo mangallang na pinadar iba niangkuan tabo ndang luar biasa. Ala molo boi dope dapotta sonari hinatabo ni gadong na nibolga songon tabona na jolo andorang male jala di hapogoson i. Bah, i do na luar biasa. Naeng tariashononku do tongtong, suang be jolma na pogos sonari. Jala bertanggung jawab do mandokkon. Molo tadefinisihon hapogoson hurang na sinarina sadari on, balanjona sadari on. I ma jolma na pogos. Jolma na pogos ndang boi tuk pansarianna sadari on, allangonna sadari on. Molo jolma na maduma, na sinarina sadari on, tuk sadari on. Molo jolma na mamora, na sinarina sonari, tading dope nanggo satangkar boras dahanonna sogot. Dibaen ma statistik di Siantar on. Hupastihon minimal dua tangkar ingkon adong dahanonna sogot. Ndang i amangboru? Jadi nga na mora sude. Tinggal boha asa lam ummora muse. Alai unang lupa hita. Molo ndang tabatasi dirinta taringot tu hamoraon on, mauas ma hita torus. Lupa ma hita mandok mauliate. Jala i ma krisis na terjadi sonari. Nga girgiran hita mangihuthon pinarhagionta sandiri. Minum tuak sehat tolu galas, ingkon jolo tuahon asa tanggap minum tuak. Dai do nai? Mangallang jagal hita satanggo, bah, sai ingkon bangga do hita mandokkon, tobus nantoari sampe hansit siubeonku na. Jadi nga tahamauliatehon hansit siubeonta. Ingkon naik kelas do hita. Alana pomparan ni raja sude. Sagari raja ni catur, holan mangalangka i, ndang hejer-hejer i. Salangka tu jolo, salangka tu hambirang, salangka tu siamun, salangka tu pudi. Jadi ndang adong pomparan ni mesa i so, pomparan ni raja do, kan? Sagari catur pe nga songon. Didok jolma sonari, investasi not serious issue. Ai nga tong ulu ni angka na mora, tu dia investasihononna hepengna. Alai na porlu, na diharaphon halak i, ise ma na boi haposan. Alana krisis sisonari adalah nga maol mangalului jolma na patut gabe haposan. Semoga Siantar on menjadi bius na parjolo haposan mambaen pesta na balga. Ise pe di antara hita nga hea marpesta. Jala molo ise pe nasa na marpesta, las so hea do i bosur mangan. Jala ndang hea barani mangallang sipanganon i, so jolo so didalani sude angka tuturna. Na naeng hudokkon disi, budaya on sosialisasihon hamu ma on. Ingkon tahan ma male parsiantar on saleleng so bosuran haduan tamuenta. Dohot ma hami raksa ni harajaon i. Iya, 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 iya. Betul. Dohot do hami. Ndang holan hamu male. Alai dao ma angka na male. Jadi mungkin ndang ala ni hamoraon asa tuk marpesta. Na parjolo, dos roha sian nasa roha. Pataridahon hamu ma jo i sian haiason ni, sian mulai jalan Jalinsum on sahat tu son. Artina saleleng on mungkin sahali sataon gotong royong, nga ingkon mungkin sahali saminggu. Jala na simpel do i. Holan masipaias jolo ni jabuna be, ndang pola marhara hita gotong royong. Berarti satu kos sudah hilang. Molo nga ias, nga indah. Tung dakdanak pe, molo nga ias, maribak pe pahean ni, nga bagak i. Ala tung boha pe bagak ni, molo ndang ias. Ris ma hita sude, molo dikhawatirhon hamu, holan on do na tarpatupa hami, ba nga balga hian. Nga balga hian. Sude ma hita gabe siparhara. Sude ma hita raksa ni harajaon, jala dohot ma sude bius na opat i gabe paidua ni hasuhuton secara kerajaan. Hasuhuton hamu ma nuaeng, bius Siantar. Jadi hita sude na tolu bius nai gabe paidua ni hasuhuton ma i nang di pambahenan. Angka pambahenan i, ise na manumbang na umbalga do? Daong. Tangiang ni ise na paling diakui? On ma luluan na tong. I do kan? Tiba-tiba holan tangiang i dilului, adong sponsor, sian au sude inna. Aha dope? I do kan? Itu harus kita sepakati. Dan persoalan materi. Persoalan bahwa kita percaya bahwa itu terjadi. Jala disi ma tapataridahon hinamora ni tano ni Siantar on. Ingkon boi ma sude snack na adong dison ndang masa sisongon on. Ndang hansit songon on. Jala ndang hansit palastikan i. Bulung ni aha na adong, bulung ni motung do bungkusna, bulung ni gaol do, bulung ni pisang do. Pokoknya semua nanti waste na adong, sampah na adong, ingkon tapastihon gabe kompos. Ndang adong gabe titipan sampah di Siantar on be. Sude, ai tinggal papunguhon do, busukan, ingkon marsigulut jolma. Anggo i, paling M4 nama, sian au ma manongos M4 na i haduan. Iya, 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 iya. Kan? I ma jo. Jala haduan aha ma na boi, na boi, misalna. Sude snack ingkon bosuran jolma na dison. Ia gadong na nibolgang pe i, sude tinggal kemas. Kemasnya apa? Ai boi do tabayangkon nang gadong na nibolgang dilean ibana srikaya. Nah, luar biasa tampilannya kan? Dilean srikaya. Dilean situak ni loba. Jadi unang mamoderenku. Alai keunikan ma, keunikan tradisional. Jadi mansai subur do dison jagung. Molo bulan 4 berarti nga boi didesain, ise ma manuan jagung, sadia ma jagung manis. Kira-kira seperti itu. Pokokna selama sabulan i tetap adong dison jagung manis dibakar dan direbus. Alai ingkon boi tapastihon tertarik jolma ro tuson. Tertarik, contoh, nga ingkon latihan mengkel suping, senyum di bahasa Indonesia. Ya, mengkel suping atau alana Molo mabolus iba, nga godang i daon na borhing, ndang dapot nomor imana. Ianggo ndang on betul. Asal masuk tu Siantar on, semua disambut dengan senyuman. Disambut dengan senyuman. Asa on cikal bakal, anggo jago ma pamarentanta tong. Jago ma tong. Jadi pamarenta dan pariwisata, kita buat ini warna dari yang luar biasa. Sama seperti orang ke Bali, ndang adong i na sahali tu Bali. Pasti berulang-ulang ke Bali. Alana ndang hea disakiti orang Bali gitu. Semua akan senyum. Oke. Digali ma sude meam-meam di sihaetehon i. Ia na margala ma i, ia na marsiada ma i, pokokna. Dan di setiap tempat dibuat dan dilibatkan semua dari mulai sekolah dasar, SD sampai SMP, sahat tu ina-ina, semua dilakukan, semua bisa dibuat. Hadiahnya disesuaikan dengan itu. Sama-sama kita cari sponsor untuk hadiah dan biaya pembinaannya. Asal na dohot ingkon dapot hadiah, holan dohot. Didaftar dohot imana hadir, dilehon hadiah. Walaupun hanya stiker. Betul, itu bangga pakai stiker. Au ma peserta na mewakili luat nami. I pernah adong di Siantar. I ma mungkin sukses atau tidak mulak tu hita. Sude mangalean rohana gabe pelayan, gabe parhobas. Ra molo husungkun hata on sepakat do hita. Taboan do marhobas sian dihobasi. Parhobas ma hita sude. Jadi semua marhobas, sude marhobas. Asal ro taida adong wajahna na baru, tasungkun. Sian dia hamu amang? Aha na boi bantuon? Ia na toilet do porlu imana, manang na aha pe. Jala terbuka ma nian semua rumah di sini menerima tamu. Atik boha ro udan, molo marsisio annon di jolo jabu i, masuk hamu amang. Kalau itu tidak akan pernah dilupakan orang Siantar ini. Jadi tung mungkin sude pangkeonta tenda. Ya, molo di MPR i pe, itu. Jadi, molo pandapothu, Amang Panglima, mari kita siapkan hati dan pikiran, dan pasti itu bisa kalau kita mau. Dan persoalan kemampuan, persoalan kemauan. Sahali nai, dan persoalan kemampuan, persoalan kemauan. Pemerintah akan siap. Jala unang terlalu tatuga be pamarenta. Unang. Terbatas do tong. Tong pe sarihononna luat an, luat on, luat an. Aktivitas an, aktivitas on. Molo sude tu pariwisata na disumbangkon, ba ndang denggan be sikola. Ndang denggan sikola masa depan ni angka ianakhon. Nah, ndang jelas be. Nah, kita harus mandiri tentang ini. Dan untuk i, sian raksa ni harajaon, sian hita mangkatai, kita punya komitmen untuk itu, dan berbahagialah Bius Siantar karena hamu gabe sponsor pertama mangulahon on. Sebelum hubaen kesimpulanna, rumusan secara besar ma jo. Hari ini, sadari on, Pemkab Toba mendapatkan sebuah energi baru. Ala boi rap dohot wargana, rakyatna, mangkatahon, mandiskusihon budayanta. Budaya sijolo-jolo tubu yang harus kita gali lagi, kita rawat dan kita kembangkan, yang kita yakini menjadi sumber utama pendapatan asli daerah Pemkab Toba dalam konteks pariwisata di masa yang akan datang. Itu dulu. Jala bermanfaat do i sude annon di hita saluhut. Nah, ombas tusi ma annon tahatai angka nangkin nipi i. Paduahon, raksa ni harajaon dengan sangat bangga menyampaikan hasil ini nanti tu Raja Sijorat dan turun kita. Mudah-mudahan pandemi COVID-19 ini betul-betul segera berakhir, asa lam tabo hita mangulahonsa. Ndang be adong pembatasan-pembatasan. I ma tangiangta, i ma tonggonta, i ma elek-elekta. tu Mulajadi na bolon asa dialusi. Jala dioloi pangidoan. Nah, sepakat ma hita molo nga songon i pangkataion ninta, raja. Berarti boi do ketokonta annon memasuki 2022, baenonta ma Toba Marudur 2022 dengan pesta tari dan seterusnya. Alani ingkon rade ma hamu. Dung sae annon dibongkar hamu on, padenggan hamu muse langsung menjadi posko utama. Posko utama. Kelanjutan hasil rapat Raksa ni Harajaon hari ini. Ya kan, kayak songon rumah kediaman Raja Maropat Tolu Bius Siantar. Yo, sude lengkap, lengkap kursi dan mejana. Mangkatai hamu dison, torus annon ro bius, ro angka raksa, mangkatai hita dison. Maka pada bulan April di tempat ini, molo na tasepakati, dison ma rapat paripurna pertama Raksa ni Harajaon, Raja Sijorat ke-10 dipimpin langsung oleh raja ini. Dan kita harus siapkan tata cara tempat duduknya. Asa boi dibereng jala diida sude masyarakat. Nah, jadi nga didok nang angka dinas pendidikan, biarkan naposo i ro menyaksikan dengan caranya sendiri. Asa diboto nasida, bah damang dohot dainangku mangkatai na uli tu hami. Jadi setelah ini dibuka, saya non lakukan permanen keliling supaya manomu-nomu sahat tu bulan April. Patoluhon, asing ni annon tim na bada binahenmuna, mohon annon tu Pak Pemkab, dan kami akan membantu secara khusus. Ingkon adong do event organizer-na secara profesional mangulahon. Hita mangalehon. Nah, secara garis besar ma jo, da, di mana teman-teman dari Pemkab Toba memberi masukan asa standar pariwisata itu dipenuhi. Anggo standar budaya dohot adatta hita do menggali. Alai anggo standar pariwisata i tong do taihuthon standarna. Misalna, molo naeng ro do si Sandi tuson, sada do syaratna di mana? Jala setuju do isi. Aha ma i? Semua kamar mandi bagus. Toiletnya bagus. Holan i do. Bagus i ndang ingkon arga. Adong do standar, yes. I do. Nah, tentu itu akan bagus. Sehingga molo ison do annon kita bikin permanen terus, baenonmuna ma pertemuan tiap minggu. Hari Sabtu do, manang hari Minggu do, terus melapor, terus baen hamu ison, baen papan tulis terus, aha na masa dan seterusnya. Raksa ni Harajaon akan menurunkan timnya datang di rapat-rapat akhir bulan. Misalnya akhir Januari, akhir Februari, akhir Maret, tolu hali. Untuk terus merespon ini, termasuk merancang seluruh kegiatan secara detail, asa boi denggan pemilik panggung mambaen uli, jala hita pe manortor jago. Jadi di sini ingkon adong do, asa i tarida Raksa ni Harajaon jala bius on mangolu. Nah, dengan gambaran sisongon i, ndang hansit be mulak songon on, martembok hita sogot, ndang. Sudah harus nanti, maka nanti kesimpulan kita ketok satu-satu, hujalo jo annon persetujuan sian hamu. Kesimpulan secara umum ma jo hubaen. Nah, paopathon memang harus setuju nangkin muse do, Pak. Nangkin Raksa ni Harajaon nga pasahat. Ya, untuk aha do kegiatan. Maka akan ada tim penelusuran, tim investigasi, tim apa, verifikasi. Ini ndang pola berlaku tu Bius Siantar on. Sahat do tu Sitorang, Parsambilan, dohot Sigumpar. Catat hamu sude ugasan ni ompunta sijolojolo tubu. Mulai mualna, sahat tu hauna, dohot na asing. Misalna Pak Wakil Bupati, molo i Sitorang, Benteng Panidi. I do markas ni ompung i na jolo mangalo Bolanda. Ndang dapot ni Bolanda tusi. Tamba ukuran na muse da, sahat do hamu tu Maranti da. Mauliate Pak Bupati, nggak ikut ibadah ni. Sahat tu Maranti. Alana i Maranti nama tinggal sada hariara parulasan yang ratusan tahun na sinuan ni da Ompung Raja Singamangaraja, rap dohot Ompung Raja Sijorat tusan. Isi dope. Nion ma damang an ma Raja Gorga i, tingki i nama mambuat hami sahat tusi. Mardalan pat do sian Sitorang sahat tusi. Amin. Jala ingkon boi do sahali-sahali raksa ni harajaon, botul-botul Pak Wakil Bupati, marrapot hita di hariara parulasan i. Ingkon do i. Asa tertemu. Nah, i ma kesimpulan umum. Sian hami raksa ni harajaon, baenon nami do panghataion uli jala denggan tu menteri na nidokmuna i. Dung denggan sude annon angka pangkataionta. Halo? Tontu ingkon sangap do baenonta Pemkab Toba. Dung piga-piga hali hita marrapot, misalna annon Januari, ro do hamu da tu Pemkab Toba malapor pasahat. Songon i baru da. Sampe botul-botul uli jala denggan. Paopathon, Pak Bupati, secara umum dope on. Tahi nami, nipi ni parbiosianta on, nipinta do sude. Dung sae annon desain logo dohot na hombar tusi, sebelum kita naikkan Toba Marudur 2022 Pesta Bius dan seterusnya, lengkap dengan kaos dan lain-lainnya, kami akan minta agar, tentu kami juga akan melakukan, masuk dari Bandara Kuala Namu, ingkon adong dua tolu baliho na balga isi. Songon i nang sian Silangit. Nah, itu. Kami akan minta nanti tu Pak Sarbudin dan teman-teman Siantar, kami akan minta nanti dua tiga baliho di kota Siantar. Songon i ho muse Pak Jo di Batubara. Siap. Panangkok disi baliho. Siap. Yang desainnya sama dalam rangka acara taon. Songon i annon muse di Asahan. Songon i annon di Kota Medan. Tentu kami berharap bisa memasangnya juga di Jakarta. Bagaimanapun caranya. Alana sahali nai, ini bukan sekedar tugas, kewajiban negara do. Ndang adong negara on molo so adong na jolo ompungta sijolo-jolo tubu, maka songon on. Sipata bercanda do ahu. Tolu ma warna ni Batak. Na birong, na bontar, na merah, na rara. Burju ni halak Batak. Setia mendukung NKRI. Kita lepaskan dua warna untuk dia. Merah dan putih. Anggo na birong i, hot do di hundulanta di. Jadi koreksionta do pamarenta. Molo ndang denggan, ialusi nipinta. I do tong. Jadi, unang ganggu tadi. Ingkon uli, ndang ingkon sai rana balga hian, alai tabo. I ma nangkin na mangallang anak. Gadong. Gadong. Jagung. Jagung. Ah, jagung. Molo dos do rohanta, Pak Camat, Pak Kepala Desa di sini, khusus desa ini. Pasahat ma annon da Raja Maroka. Piga ma ruasmu ison na manuas jagung? Sesuai nangkin batas waktu, asa panen annon di bulan 3, bulan 4. Ada? Manuan, semua yang mereka tanam kita beli. Hasilnya lebih mahal harganya 10% dari harga pasar waktu itu. Ingkon do dapot malas ni. I jagung i. Ndang aci sijual tu sadi sodi. Jadi setiap marrabo ison, nga rade sude. Jadi do, kecil-kecil tapi tabo on. Nah, tarsongon i ma hira-hira hitungan kami, Pak Simanjuntak, di inventaris dohot penelusuran nami di ugasan ni daopu, banyak sekali harta karun itu. Dari 16 kecamatan di Toba, Ya, nambah 10 di angka danau. Sada ma bius Sigumparna tu danau. Tolu bius nai tu dolok do hami sude. Tetapi sesungguhnya menikmati Danau Toba yang terindah adalah dari tribun kehormatan. Ndang di topi ni tao i boi tabo berengon, nikmaton tao i. Ala sian dolok na pasti bo tabo ma berengon tao i. Jadi ndang holan Danau Toba, sahat do tu dolokna. I ma hita na di Hutaginjang dohot seterusnya. Sada kesatuan. Alani i ma kesimpulan secara umum. Maka kesimpulan pertama, husungkun hamu da, Raja Bius Siantar. Ya, hami raksa ni harajaon, annon husungkun hami muse tu Pemkab Toba. Uli do nipimuna molo denggan tapasaut ulaon i di bulan April. Alai kilometer nolna mulai 1 Januari 2022, sebagai Toba Marudur 2022, pesta bius, budaya, pagelaran, dan seterusnya. Setuju do hamu disi? Alusi ma. Hami sian Bius Siantar sangat, sangat, saya ulangi, sangat setuju. Na uli. Boha Pemkab nami? Rakyatmuna on naeng marpesta 2022 di panggungmuna. Rade do hamu mambaen panggung na i, boha? Alusi hamu. Rade do hami, hami pamarentah Kabupaten Toba sebagai panggung. Mauliate. Dos rohanta, kita ketok da keputusan pertama, rapat raksa ni harajaon Raja Sijorat 10 hari ini sepakat untuk menjalankan Toba Marudur 2022 dalam rangka pesta budaya Bius Siantar, raksa ni harajaon Raja Sijorat 10. Martoba hita.